No, cannot see lah. Ada orang kan pagi-pagi ni. Pro-able lah. Oh, you want to be like part of the gang? Selamat pagi semua. So everyone macam pastor right bro, no? Or father able bro. You lah, your father Abraham.
Selamat datang ke Komuniti Digital 2.0. Terkini di Komuniti Digital 2.0, wajah baru yang lebih hebat, penerokan iman, pemuridan, dan komuniti. Di halaman penerokan iman, anda boleh mencari bahan tentang kekristenan seperti artikel soal jawab, kesaksian-kesaksian hidup yang benar, dan video-video Alkitab Injil seperti Matius dan Markus. Anda ingin menyertai gerakan pemuridan? Sertai Akademi Komuniti Digital di mana anda dimuridkan untuk memuridkan. Terdapat pelbagai kandungan pemuridan yang anda boleh ikuti sama ada secara peribadi ataupun secara kumpulan. Daftar dan mulakan perjalanan pemuridan anda secara percuma sekarang. Komuniti Digital kini menawarkan platform komuniti online di mana anda boleh menyertai forum dan grup. Berkati komuniti ini dengan muat naik karya anda sama ada dalam bentuk artikel, gambar atau video. Anda kini juga boleh mencipta grup atau kumpulan pemuridan sendiri dan jemput ahli ke grup anda di halaman grup. Kongsikan pembelajaran dan saling menolonglah di dalam grup pemuridan. Tunggu apa lagi? Layarilah Komuniti Digital 2.0 sekarang.
Selamat pagi semuanya. Selamat datang ke konferensi Community Digital hari kedua. Kami harap anda semua dapat rehat dengan baik dan bersedia untuk aktiviti hari ini. Ya, LSK, saya sangat teruja. Sudah hari kedua sudah, semalam luar biasa, hari Ya, ini betul. diharap lagi luar biasa LSK. Dan LSK, Ya. dalam konferensi ini semalam kita ada lebih daripada 600 orang yang Wow. mengikuti. Oh. Dan orang-orang yang mengikuti konferensi ini mereka datang daripada pelbagai suku kaum di seluruh Malaysia. Betul. Ya, dan terdapat pelbagai budaya dan bahasa. Ya. Yeah, dan apa kata anda semua katakan selamat pagi dalam bahasa anda sendiri. Ayo kongsikan cara anda katakan selamat pagi dalam bahasa anda sendiri di Yeah. dalam chat box. Jom. Ya, sekarang. Ayo kongsikan dalam chat box sekarang. LSK, LSK ya. orang rungus kan? Ya, betul. Saya Bagaimana orang rungus. Katakan selamat pagi dalam bahasa rungus. Dalam bahasa rungus, selamat pagi. Selamat sesarap semua. Selamat sasara. Okey, saya hari dalam chat box ada yang kata do peka. Okey, laju sangat ni. Wah, laju sangat ni. Benung. Maksudnya do Okey. peka. Okey, do peka tu bahasa apa itu? Dupeka tak? Siapa pun tak Pasti. tahu. Okey, tak pasti. Loges kata onong subanen. Ya, do muka. Selamat sasara. Patrick Dumuka. Josaya Ya. sono kosobon. Selamat sesarap, Okay, Jeffy. Pastor Velidi selamat mamba. Ui, luar Joseph biasa. Sonong. Ramai sekali. Sonong Mambong. Selamat pagi. Wow. Awarong ke Suabon. Wow. Okey, let's go. Ya. Wah, saya sangat teruja. Oi, ya, sangat banyak orang mereka ni. sangat respon mereka sangat baik pada pagi Yes. hari ini. Saya sangat teruja. Kalau ada skala keterujan saya 100. Woi, LSK, kalau LSK punya kalah 100 kan, tahu tak saya punya berapa? 1 juta lah. LSK. Abraham, kamu buat apa nih? Oh, buat apa? Exercise lah. Oh, Semalam kan, okey. semalam saya tak boleh tidur tau. Saya buat kajian. Okey, dia kata kalau mengikut kajian saya pada waktu 2 pagi semalam, kalau kita exercise pagi-pagi ni, kita buat otak kita lagi fokus. Betul kah? Oh, betul, sebab saya buat kajian, mestilah betul. Yes, dan LSK. Okey, Memandangkan ya. saya dah bangun kan, tapi saya tak tahulah orang yang di rumah sudah bangun ke belum? Tak tahulah orang yang di rumah ni sudah bangun ke belum? Kalau kamu sudah bangun, Sudah bangun cuba buka mata sikit. Buka Yes, mata dan saya rasa ada yang belum bangun, ada Ya, yang betul, belum gosok betul. gigi juga, LSK. Ya, belum gosok Dan saya gigi. rasa saya ada idea. Apa tu? Apa kata kita menari untuk bangunkan semua orang? Wah, good idea, Abraham. Yes, good idea Ya. kan? Okey, yang di rumah, jom bangun sekarang kita akan menari bersama. Ya, semua Ayo, bangun. bangun. Bangun, Okey, bangun, jom. kita mau Okey, saya rasa semua dah menari. bangun. Saya tengok kau. Tengok. Belum bangun ni, belum bangun. Bangun. Okey, DJ.
mainkan lagu sekarang. Ya. Jom menari bersama. Semuanya. Ayo. Kamu boleh ikut gerakan saya. Kiri, kanan, kiri, kanan. Yee! Kiri, kanan. Abraham, kiri, kanan. Yes. Okey. Tangan ke atas. Weh. Ya. Semuanya, tangan anda lambaikan tangan ke atas. Ayo. Ya. Okey, Abraham. Okey, sebelah. Ayo, ayo. Kiri, kanan. Okey, pusing Abraham. Ya. Pusing lagi. Okey, luar biasa. Ayo, berikan tepukan yang di rumah, berikan tepukan. Okey, Eriska, Ya. saya rasakan semua memandangkan semua sudah bangun. Ya. Okey, semua dah bangun dah. Okey, mata semua dah buka besar kan? Okey, dan sebelum itu saya nak umumkan, jangan lupa untuk ikuti cabaran selfie kita yang masih boleh memenangi voucher Shopee yang bernilai RM150. Itulah Eriska, semalam kan rumah saya pipe makin bocor dah. Saya memang Aduh, betul-betul nak macam menang mana Eriska. ni? Itulah saya harap saya Tak menang lah ya. dapat confirm kita Tak apa, menang tapi ni, tak apa, Abraham. saya bagi chance mereka menang. alah. Tak apa, pipe Okey, saya okey, bocor. okey, boleh. Okey, dan memandangkan semua dah bangun, kita teruskan acara kita pada pagi hari ini. Ya, betul itu. Kita ada satu sesi utama selepas sesi pujian dan diikuti dengan rehat. Ya, dan selepas rehat kita akan ada sesi aliran. Ada 4 jenis sesi aliran yang anda betul. boleh pilih. Dan link-link kepada sesi aliran itu akan diberikan di dalam chat box, akan di WhatsApp ke anda dan juga ada di skrin nanti. Ya, dan selepas itu kita ada sesi permainan. Dan saya yakin ini adalah sesi yang kamu nanti-nantikan. Betul? Yes. Ya. Dan selepas itu kita ada sesi terakhir. Yes, Okey? dan adakah anda semua sudah bersedia? Jika anda sudah bersedia, ayo berikan emoji tepuk tangan. Okey. Tapi sebelum itu, kita berdoa sebelum masuk ke seksi praise and worship. Bapa di syurga, kami ingin berterima kasih atas malam-semalam yang luar biasa. Kami percaya pada pagi ini akan lebih luar biasa. Kau berkatilah kami, berkati sesi pada hari ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Mari kita berdiri semua. Kita mau siap memuji Tuhan, menyembah Tuhan. Ayo, BM Bandar Bintulu. Jom. Haleluya. Mari kita sama-sama bertepuk tangan untuk memuji Tuhan kita. Kita katakan, kita dipilih. Kita dipilih dan dikuduskan untuk memberitakan perbuatannya. Sekarang saatnya bangkit nyatakan, Yesuslah Raja pemenang. Untuk selamanya Dia berkuasa, telah diberikan bagi kita. Kerajaannya tak akan tergoncangkan. Sampai selamanya pengharapan bergelora dalam kita. Kekal mulia namamu Yesus Tuhan. Sama-sama nyanyikan, kita berdiri. Kita berdiri dengan kuasa, sebab roh yang dahsyat beserta kita. Sekarang saatnya, sekarang saatnya kita bangkit nyatakan, Yesuslah Raja pemenang. Untuk selamanya Dia berkuasa, telah diberikan bagi kita. Kerajaannya tak akan tergoncangkan. Sampai selamanya, sampai
pujian ini sebagai pengagungan kepada Yesus. Amin. Sekarang saatnya bangkit nyatakan, deklarasikan nama Yesus, nama yang besar. Yesuslah Tuhan. Sekarang saatnya bangkit nyatakan, Yesuslah Raja pemenang. Untuk selamanya Dia berkuasa, telah diberikan bagi kita kerajaan yang tak akan tergoncangkan. Sampai selamanya pengharapan bergelora dalam kita. Kekal mulia namamu Yesus Tuhan. Untuk selamanya Dia berkuasa, telah diberikan bagi kita kerajaan yang tak akan tergoncangkan. Katakan sampai selamanya pengharapan bergelora dalam kita. Kekal mulia namamu Yesus Tuhan. Kekal mulia namamu Yesus Tuhan. Pam pararam, pam pararam, param pararam, param param. Haleluya. Sorak-sorai bagi Tuhan kita. Haleluya. Dengan segenap hati Tuhan, kami mau menyembah Engkau pada hari ini Bapa. Oh, kami tinggikan Yesus. Pujilah aku Tuhan, cobalah aku Tuhan, selidiki batinku dan hatiku, mataku tertuju padamu. Aku cinta padamu Tuhan, aku rindu hadirat-Mu Tuhan. Aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiran-Mu. Mari kita sama-sama memuji Tuhan. Menyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Kau layak disembah. Pujilah aku Tuhan, cobalah aku Tuhan. Kau selidiki setiap hati kami Tuhan, selidiki batinku dan hatiku, mataku tertuju padamu. Aku cinta padamu Tuhan. Oh, ku rindu
ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiranmu. Katakan ku nyanyi Hosana, ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Nyanyikan Hosana. Yesus, Yesus Raja. Deklarasikan Dia berkuasa, Dia berkuasa dan layak disembah. Ku agungkan Yesus Raja. Dia berkuasa, amin, dan layak disembah. Mari kita nyanyikan Hosana, Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Dengan segenap hati mari sembah Dia. Ku nyanyi Hosana. Dimanapun kau berada, mari angkatkan tangan kita bagi Raja kita. Amin. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Katakan ku agungkan, ku agungkan Yesus Raja, Yesus Raja. Oh haleluya, Dia berkuasa dan layak disembah. Yang terakhir, ku agungkan, ku agungkan oh Yesus, Yesus Raja. Dia berkuasa dan layak disembah. Katakan Kau layak, Kau layak disembah. Kau layak, Kau layak disembah. Haleluya, Engkau layak kami sembah Tuhan. Oh, haleluya. Terdapat sesuatu yang hilang, memori yang kian usang. Sudah berapa lama aku tidak berasa sinaran mentari yang memeluk
tubuhku, selimut subuhku. Tidak mendengar bisikan ranting dan daun diusap angin, perlahan-lahan berseorangan di taman. Tidak mengindahkan rasa rindu yang merendami hatiku. Aku rindu keluarga seimanku. Aku mahu hala 7. Kemarau, kolam hati yang haus, tapi cawanku melimpah. Tumpah keluar video dan gambar, message, email, dan surat suara tak terhingga. Ku berenang ke seberang, sungai mengalir, mereda lautan muda alih. Hanya untuk bercakap, hanya ingin mendakap. Saudara seiman yang berada di belakang skrin yang bisu. Kirim salam tanpa huraian, dengar khotbah di atas talian. Jemu melihat kalender harian, ramai di mesyuarat, tapi duduk bersendirian. Namun begitu, kita semua percaya norma baharu Tuhan tetap sama, tidak pernah melalaikan janjinya. Cahaya pagi, sinaran fajar, cinta abadi tanpa memandang fasa. Walaupun dunia ini berkemelut, berhuru hara, kita berada di pangkuan Bapa. Kita tak kesepian, tak diabaikan, tak dilupakan. Taat setianya tidak berkesudahan. Kita tidak bersendirian. Bagai tali tunggal sebuah sapi yang masih mampu membawa alunan. Bagai kulit gendang satu muka yang masih mampu menentukan irama. Bagai seruling yang ditiup lembut yang masih mampu menghasilkan nada. Kita masih mampu bergemuruh, bersukaria. Gereja kita bukan sekadar kayu dan bata. Jemaat kini bukan sahaja di luar sana, di dalam rumah, di depan mata, di sekeliling kita sepanjang masa. Dalam genggaman atas talian, boleh dikunjungi, tak kira kapasiti. Atap teguh, bulu yang tak senang diluntur. Dinding kuku, warna yang tak pernah luntur. Di saat kita bersama-sama mengharungi ngarai kegelapan, Tuhan kita menyuluh jalan ke puncak bukit, ke arah kesedaran, menaruh harapan satu bangsa. Tuhan sentiasa berada dengan semua. Di hati kamu, di hati saya, Tuhan tak pernah meninggalkan kita. Tema konferensi Komuniti Digital ialah pertama, iman. Apakah yang boleh dilakukan secara digital untuk membangunkan iman? Kedua, kreativiti. Apakah kaedah dan inspirasi pelayanan kreatif? Ketiga, pemuridan. Bagaimana gereja menjadi relevan, aktif, berkesan di dalam mentransformasikan pelayanan di era digital. Kami percaya Roh Kudus akan memberikan kita pelaksanaan amanat agung yang belum pernah dilihat oleh mata atau didengar oleh telinga atau timbul di dalam hati manusia. Itulah yang disediakan Allah untuk kita yang mengasihinya. Amin.
Terima kasih BEM Bandar Bintulu atas pujian dan penyembahan yang sangat-sangat luar biasa sekali. Wow. Ya, puji Tuhan. Abraham di mana? Abraham. Saya di sini Alaska, lagi tukar baju ni untuk sesi 3 ni Alaska. Oh ya, di dalam sesi 3 Abraham akan mengusirkan kajian di dalam dunia digital. Okey, dan selepas itu akan disertai sebuah wawancara di antara Pastor Martin dan Pastor Eddie. Ayo. Shalom semua, saya Abraham Tan dan saya melayani bersama pasukan Belia dan Kampus di Alpha Malaysia. Pada pagi ini, saya amat teruja untuk berkongsi dengan anda semua beberapa penemuan atau dapatan kajian daripada iman dalam dunia digital. Kajian ini merupakan kerjasama antara Alpha Malaysia dan Community Digital. Matlamat kajian ini adalah untuk mengkaji bagaimana orang Kristian di Malaysia, khususnya daripada gereja BM, terlibat secara digital dalam perkongsian iman dan pemuridan mereka. Dan kaji selidik kajian ini telah dijalankan pada bulan Mei hingga Julai 2021 dengan 602 responden yang beragama Kristian. Data-data yang dibentangkan dibahagikan kepada 4 generasi iaitu Baby Boomer, Gen X, Gen Y dan Gen Z yang memberikan kita gambaran tingkah laku setiap generasi. Selain itu, data-data yang dikumpulkan juga dikumpulkan daripada 3 jenis lokasi iaitu bandar, pinggir bandar dan pedalaman. Kesemua data disumbangkan oleh 14 denominasi dan gabungan gereja berikut di seluruh Malaysia. Sekarang, mari kita lihat penemuan yang kami telah bahagikan kepada 5 seksyen. Pada seksyen pertama, kami mempelajari penglibatan setiap generasi dalam gereja atas talian. Ketika kami meminta responden untuk menilai kekerapan mereka menghadiri kebaktian Ahad atas talian, kita melihat Baby Boomer 88% yang dilihat paling kerap menghadiri kebaktian Ahad atas talian. Diikuti dengan Gen X, Gen Y dan Gen Z. Di sini jelas kelihatan sebuah tren penurunan di mana Gen Z paling kurang menghadiri kebaktian Ahad atas talian. Selain itu, tren penurunan juga jelas kelihatan dari segi lokasi yang mana kita lihat bandar, pinggir bandar dan pedalaman ketika ditanya kekerapan mereka menghadiri kebaktian Ahad atas talian. Kami telah menemu bual beberapa jemaat gereja untuk bertanya tentang motivasi di sebalik kehadiran mereka menghadiri kebaktian Ahad atas talian. Dan berikut adalah petikan temu bual dari Baby Boomer di kawasan pedalaman. Di sini beliau berkata, apabila pandemik ini berlaku, gereja tutup dan amat perlu untuk para jemaat saling bersekutu walaupun hanya atas talian. Kerana rindu beribadah bersama, saya merasa didorong dengan kebersamaan di gereja atas talian. Berikut adalah satu lagi petikan dari temu bual dengan seorang Gen Z. Dan beliau berkata, waktu ibadah atas talian tidak sesuai dengan jadual saya. Kadang-kadang saya tidak dapat mencari masa. Akan tetapi, saya akan ikut ibadah atas talian jika ada kawan saya yang ikut sekali dan pengkhotbah adalah kesukaan saya. Saya akan mempunyai motivasi untuk mengikuti ibadah atas talian. Selain itu, salah satu jemaah dari gereja pendalaman mengatakan, kalau kami ikuti ibadah atas talian, kami harus naik ke puncak bukit untuk mendapatkan rangkaian yang bagus. Kita dapat lihat di sini para jemaat gereja di kawasan pedalaman bergumul untuk ikuti kebaktian Ahad atas talian. Seksyen kedua, kerinduan untuk komuniti. Kami memerhatikan bahawa 71% responden menyatakan bahawa mereka berasa lebih terhubung dalam perbualan secara bersemuka berbanding perbualan dalam media sosial. Selain itu, 31% mengalami rasa kesunyian apabila mereka saling berhubung dengan orang lain melalui media sosial atau atas talian.
Jika dilihat dari segi penilaian responden terhadap kesihatan mental pula, Baby Boomer dan Gen X dilihat mempunyai skor yang lebih sihat berbanding generasi lain. Di sini mungkin Baby Boomer dan Gen X boleh memberikan ruang emosi yang selamat untuk generasi yang lebih muda. Menariknya, mereka yang berada di kawasan pedalaman mencatatkan kesihatan mental yang lebih tinggi berbanding dengan mereka yang berada di kawasan pinggir bandar dan bandar. Selain sokongan antara generasi, seorang pastor muda-mudi menggambarkan pentingnya bantuan pakar kaunseling. Beliau berkata, ia harus dikendalikan dan dijalankan oleh hamba Tuhan yang memang pakar dalam kaunseling dan harus hamba Tuhan yang memang sudah tahu kehidupan jemaatnya sendiri yang dilayaninya. Untuk seksyen ketiga, kami mengkaji perkongsian iman pribadi secara atas talian. Dari penemuan tersebut, 89% mengatakan mereka berkongsi iman melalui media sosial atau atas talian. Dan 55% menyatakan bahawa maklumat profil mereka mencerminkan nilai kekristenan atau kepercayaan mereka. Di samping itu juga, 58% juga lebih bersifat terbuka untuk memberi komen pada perkongsian orang lain untuk menggambarkan nilai kekristenan mereka, dan majoritinya sebenarnya terdiri daripada mereka yang berada di kawasan pedalaman. Respon-responnya bagus, memberi rangsangan peribadi untuk mereka terus berkongsi iman atas talian. Kita dapat lihat bahawa 55% berjaya memimpin seseorang kepada iman Kristian melalui media sosial. Luar biasa sekali. Dalam seksyen keempat pula, kita akan lihat tentang peluang untuk penginjilan secara digital melalui gereja. Nah, ketika ditanya jika penginjilan dalam dunia digital akan hilang keberkesannya apabila COVID-19 berkurang atau berakhir, 64% tidak berpendapat bahawa ia akan berkurang walaupun COVID-19 berakhir. Ini menunjukkan ada baiknya gereja melabur dalam infrastruktur, alat dan latihan yang membolehkan gereja merebut peluang untuk berkongsi kepercayaan secara digital. Selain itu, 93% berpendapat penginjilan dalam dunia digital merupakan usaha bersama individu dan gereja. Dan kita dapat lihat di sini, dua alat yang teratas yang digunakan untuk penginjilan digital ialah Kebaktian Ahad atas talian dan Alpha Online. Alat-alat ini beroperasi berdasarkan cara di mana pemberitakan Injil dilakukan oleh seorang ahli atau pasukan kecil, sementara para jemaat gereja hanya fokus untuk mengundang orang ke inisiatif ini. Responden cenderung memilih cara ini kerana ia langkah mudah untuk mengambil bahagian dalam penginjilan, terutamanya bagi orang yang mungkin baru percaya, yang bersemangat untuk berkongsi Injil tetapi tidak yakin untuk berkongsi atau menerangkannya sendiri. Di dalam seksyen kita yang terakhir, kita akan melihat tentang pemuridan secara digital atau atas talian. Menariknya, kita dapat lihat bahawa walaupun sesetengah daripada mereka tidak pernah terlibat dalam pemuridan digital, lebih 80% menyatakan bahawa mereka lebih memilih untuk terlibat dalam pemuridan digital secara berkumpulan. Jelas kelihatan bahawa mereka mahukan interaksi dan perlunya interaksi. Berikut adalah bahan-bahan yang pernah didengari, dan jika dilihat, bahan atau alat pemuridan seperti Alpha Online dan Community Digital dijalankan secara berkomuniti dan adanya interaksi. Kami di Alpha Malaysia dan Community Digital berharap laporan ini dapat membantu anda untuk melihat keperluan generasi dan lokasi gereja yang berbeza di Malaysia serta peluang yang luas untuk penginjilan dan pemuridan di pelbagai alat digital dan platform media sosial yang ada. Dan sekarang kita akan melihat sebuah wawancara di mana Pastor Martin akan mewawancara Pastor Eddie untuk berkongsi perspektifnya dan beberapa penerapan yang boleh anda terapkan di gereja anda berdasarkan kajian kita. Terima kasih dan Tuhan memberkati. Hai, selamat pagi semua. Selamat datang ke sisi 3 konferensi Community Digital.
Ya, saya Pastor Martin sebagai penyelaras senior pasukan BIM Alpha Malaysia. Jadi bersama saya pada hari ini adalah Pastor Edi Masen Yasir. Ya, Pastor. Salam Pastor Martin dan selamat pagi kepada semua. Ya, terima kasih. Ya, selamat bergabung Pak Edi. Oke, beliau merupakan gembala di gereja DUMC Bahasa. Dalam sisi ini, saya akan mewawancarakan Pak Edi tentang data daripada hasil kaji selidik iman dalam dunia digital dan bagaimana kita menerapkan dapatan kajian ini di dalam gereja lokal dan kehidupan kita secara pribadi. Jadi, oke, Pak Edi, apakah kamu sudah sedia? Jadi, tanpa membuang masa, apakah yang boleh kita terapkan dalam tema yang pertama, yaitu penglibatan gereja atas talian merentasi generasi? Terima kasih Pastor Martin. Dalam tema penglibatan gereja atas talian merentasi generasi, saya melihat ada perbezaan ketara dari segi penglibatan setiap generasi dalam gereja atas talian. Ini merupakan satu gambaran yang positif. Setiap golongan generasi ini sudah menyesuaikan diri, bahkan sudah menerima norma baru gereja atas talian. Contohnya, ibadah selalu diselenggarakan oleh pihak-pihak tertentu seperti pendeta, pastor, dan pemimpin-pemimpin tertentu. Tetapi pada norma baru gereja atas talian, ianya telah membuka ruang dan peluang kepada generasi muda untuk terlibat aktif di dalam penyelenggaraan ibadah secara online. Sebagai pemimpin, kita harus melihat ini sebagai satu peluang dan bukan ancaman kepada kita sebagai pemimpin. Maka dengan itu pemimpin harus percaya kepada generasi muda ini dengan melibatkan mereka, bahkan memperkasakan mereka, empower mereka demi masa depan gereja. Wow, luar biasa Pak Edi. Ya, saya bersetuju sekali, terutamanya dengan poin setiap golongan generasi ini sudah menerima norma baru, kata Pak Edi. Mari kita lihat tema yang seterusnya, yang mana kita menyentuh tentang kerinduan untuk community. Jadi, apakah pendapat Pastor Edi tentang hasil kajian ini dan bagaimana kita boleh menerapkannya? Ya, Pastor Edi. Ya, terima kasih Pak Martin. Dari hasil kajian ini, apa yang sangat jelas, yaitu setiap generasi memerlukan sebuah community. Saya suka dengan peribahasa Afrika yang mengatakan, "It takes a village to raise a child." Maksudnya setiap generasi memerlukan di antara satu sama lain untuk bertumbuh dan menjadi dewasa. Melalui kaji selidik ini didapati kesehatan mental generasi Z yang paling terjejas sekali. Maka sebagai respon kepada situasi ini, saya berpendapat bahwa gereja sel memainkan peranan yang penting untuk mewujudkan sebuah community. Sebenarnya, Pastor Martin, ada perbezaan di antara gereja sel dan gereja yang ada pelayanan sel. Dan menurut penelitian saya secara pribadi semasa pandemik ini, gereja yang mengamalkan konsep gereja sel berkembang. Bahkan mereka lebih aktif berbanding dengan gereja yang hanya ada pelayanan sel. Sebagai contohnya di DUMC, saya melihat terjadi pelipat gandaan sel berbanding dengan sebelum pandemik ini. Maka dengan itu saya melihat bahwa ada satu keperluan yang mendesak untuk berkomuniti dalam kelompok kecil. Karena kelompok-kelompok kecil inilah yang akan menjadi support group atau safe space, tempat yang selamat, tempat untuk kita meluahkan perasaan, pendapat, berkongsi milik, bahkan tempat untuk kita saling mendorong dan saling menguatkan di antara satu sama lain. Wow, hebat sekali, luar biasa Pak Edi.
Oke, saya sangat setuju sekali. Kelompok-kelompok kecil inilah yang menjadi support group. Di dalam era digital ini, kita dibolehkan untuk berkongsi iman pribadi secara atas talian. Jadi ini adalah satu ataupun sebuah ya perkara penting ya yang diperhatikan, diberi perhatian di dalam kehidupan orang Kristen. Apakah pendapat Pastor Edi tentang perkongsian iman pribadi secara atas talian? Ya, berdasarkan data yang kita lihat daripada kajian ini, terdapat 89% yang mengatakan mereka berkongsi iman pribadi melalui talian. Kita dapat melihat satu tren yang sangat baik. Karena data ini menunjukkan bahwa ada kematangan di dalam mengongsikan iman pribadi secara online. Apa yang lebih menarik ialah 55% responden mengatakan bahwa telah memimpin seorang kepada iman melalui sosial media. Saya berpendapat bahwa sekarang jemaat lebih berani dan lebih aktif berkongsi iman pribadi mereka secara atas talian berbanding bersemuka. Maka dengan itu, sebagai pemimpin, kita perlu mendorong dan melatih jemaat kita tentang bagaimana berkongsi iman pribadi secara atas talian dengan lebih efektif dan lebih spesifik kepada kelompok-kelompok tertentu. Luar biasa Pak Saidi. Saya amat setuju dengan pendapat Pak Saidi bahwa kita dipanggil menjadi murid dan untuk memuridkan. Dalam musim pandemik ini, peluang untuk penginjilan digital melalui gereja semakin begitu terbuka luas. Jadi kesempatan ini saya akan berkongsi sedikit tentang Alpha Online. Alpha Online adalah satu sisi interaktif yang dapat menerapkan asas-asas kepercayaan kekristenan yang mengamalkan tidak ada tekanan dan namun adanya persahabatan, membina perhubungan. Jadi setiap kursus Alpha berjalan selama 10 minggu dengan hujung minggu Alpha dan biasanya mematuhi 3 bahan utama yaitu makan, ceramah, dan perbincangan. Jadi Alpha adalah sebuah bahan bukan untuk mengambil posisi gereja ataupun sebagai bahan penggantian, tetapi ia sebuah bahan untuk membantu gereja. Jadi melalui Alpha Online kita dapat lihat banyak yang tidak mengetahui tentang Yesus ataupun menemui makna kehidupan dan bertumbuh dalam iman mereka. Dan inilah inisiatif sokongan dan dorongan Alpha untuk membantu gereja-gereja dalam penginjilan secara dalam talian. Wah, Alpha Online adalah sebuah bahan bukan untuk mengambil posisi gereja, tetapi sebuah bahan untuk membantu gereja. Ya, saya sangat setuju dengan itu, Pastor Martin. Ya, kita dapat lihat bahwa penginjilan boleh dilakukan secara atas talian. Bagaimana pula dengan pemuridan Pastor Edi? Bolehkah pemuridan dilakukan secara digital atau atas talian? Ya, berdasarkan data kaji selidik ini, kefahaman tentang pentingnya pemuridan adalah sangat positif, di mana 63% gereja menjalankan pemuridan atas talian dan 62% responden mengatakan mereka pernah mengikuti pemuridan secara digital. Dan kebanyakan mereka yang mengikut pemuridan ini adalah daripada generasi Z. Wah, saya juga melihat bahwa lebih ramai generasi dari generasi Y dan generasi Z terlibat dengan aktif dalam pemuridan secara online berbanding dengan pemuridan bersemuka. Saya ingin berkongsi sedikit tentang satu kaedah pemuridan secara digital yang kita panggil sebagai Akademi Community Digital. Dalam Akademi Community Digital ini ada bahan-bahan pemuridan digital yang boleh digunakan pakai. Ianya menarik karena boleh dilakukan secara belajar sendiri ataupun self-paced learning
dan secara berkumpulan, group learning. Dan pemuridan bukanlah program, ya Pastor, kita semua setuju bahwa pemuridan bukanlah program, tetapi ianya adalah satu proses. Proses menjadi serupa dengan Kristus. Dengan adanya teknologi digital hari ini, saya sangat percaya bahwa proses pemuridan ini dapat diteruskan. Bahkan boleh dilakukan dengan lebih berkesan dan efektif. Jadi tidak ada alasan untuk gereja hari ini tidak melakukan pemuridan semasa pandemik ini. Wow, luar biasa Pak Saidi, hebat sekali. Ya, jadi terima kasih Pak Saidi atas perkongsian yang begitu amat berharga. Ya, kami harap dengan data dan penerapan-penerapan yang telah dikongsikan, ia dapat membantu gereja Anda untuk bertumbuh dan tetap menjadi relevan di era digital ini. Ya, maka berakhirlah wawancara kita pada hari ini, dan ya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada semua Anda, dan ya Tuhan memberkati Anda. Bye-bye semua. Wow, sungguh luar biasa sekali. Dapatan kajian dan penerapan yang dikongsikan amatlah praktikal dan relevan sekali. Wah, sungguh luar biasa. Dan sekarang kita telah sampai ke waktu rehat dan diikuti dengan sesi aliran. Pilih sesi aliran anda yang ingin anda ikuti di chat box atau scan kod QR yang tertera di skrin anda sekarang. Jom